Хөрмәтле иптәштәр, бөгөн беҙ фин яҙыусыһы Хелла Вольйокиҙың «Ят йондоҙ» исемле драмаһын һеҙҙең иғтибарығыҙға тәҡдим итәбеҙ. Мәжит Ғафури исемендәге Хеҙмәт Ҡыҙыл Байраҡ орденлы Башҡорт академия драма театрында спектаклде сәхнәгә Башҡортостандың һәм РСФСР-ҙың атҡаҙанған сәнғәт эшмәкәре Салауат Юлаев премия лауреаты Рифҡәт Исрафилов ҡуйҙы. Декорацияларҙы Башҡортостандың атҡаҙанған сәнғәт эшмәкәре Таң Еникеев эшләне. Музыкаль биҙәүсеһе Морат Әхмәтов. Ролдәрҙе башҡаралар: Хужабикә, СССР-ҙың халыҡ артисткаһы, Станиславский һәм Салауат Юлаев премиялары лауреаты Зәйтүнә Бикбулатова. Арне, Башҡортостандың атҡаҙанған артисы, Салауат Юлаев премия лауреаты Олег Ханов. Марта, РСФСР-ҙың атҡаҙанған артисткаһы Зинира Атнабаева. Илона, Башҡортостандың атҡаҙанған артисткаһы, Салауат Юлаев премия лауреаты Таңсулпан Бабичева. Пастор, РСФСР-ҙың халыҡ артисы Шамил Рахматуллин. Николя, БАССР-ҙың халыҡ артисткаһы Зәкиә Арыҫланова. Аптекарь, Башҡортостандың атҡаҙанған артисы Иршат Вәлиев. Симала, Башҡортостандың атҡаҙанған артисы, Салауат Юлаев премия лауреаты Әхтәм Абушахманов. Салли, артистка Анфиза Хафизова. Серафина, Башҡортостандың халыҡ артисткаһы, Салауат Юлаев премия лауреаты Нурия Ирсаева. Сандра, РСФСР-ҙың атҡаҙанған артисткаһы Асия Нафиҡова. Ваньо, артист Рафил Нәбиуллин. Управляющий, Башҡортостандың атҡаҙанған артисы Ғәзим Ғарипов. Ҡайнар кофе. Салли, пастор әфәндегә печенье бирергә онотма. О, рәхим. Рәхмәт, Марта ханым. Салли. Тыңлайым, хужабикә. Никеля ханым кофены ҡуйыраҡ эсә. Рәхим итегеҙ. Борсолмағыҙ, борсолмағыҙ, рәхмәт. Һорарға мөмкин булһа һорайым әле. Был залда хужабикә ханымдың тыуған көнөн нисәнсе тапҡыр байрам итәһегеҙ инде? Һанаманым. Сөнки һанауҙың кәрәге булманы. Хужабикә ханым сәләмәтлегенә зарланып, Алланан ярҙам һорап миңә килгәне булманы. Аллаға шөкөр. Зарланырһың. Иртә таңдан ҡара төнгәсә эштә эш. Ғәфү итегеҙ, хужабикә ханым. Ошондай киленегеҙ була тороп, һеҙгә лә эш тураһында һөйләнергәме? Минең ҡәйнәм эш менән булмаһа күптән үлер ине инде. Эйе, эйе. Ул бит эшләргә ярата. Унан һуң минән ниндәй хужабикә сыҡһын? Мин шул үҙемдең ҡул эштәрем менән инде бына. Ҡарағыҙ әле. Эйе, мин һеҙҙе ғәжәйеп матур балаҫ һуҡҡанһығыҙ тип ишеттем, дөрөҫмө шул? Эйе, күрмәгәҙмәгә ҡуйылған ти. Хатта премия бирәләр икән тип һөйләйҙәр. Һеҙ инде арттыраһығыҙ, Нәкилә ханым. Ә бына быныһын ҡарағыҙ әле. Матур, күҙҙең яуын алып тора. Теге Һеҙҙә һоло сабырға төштөләрме әле, Нәкилә ханым? Ошо көндәрҙә төшөргә тип торабыҙ. Хәҙер һоло сабырға кеше юҡ бит, эшкә кеше табып булмай. Кеше юҡ. Эйе, бар ине заманалар. Беҙҙең Искагори ватыуҙарына 30-40 ир салғы күтәреп ҡатындары менән дәррәү сыға торғайны. Эйе. Эйе, тәртипле замандар бар ине. Ул ғынамы әле, 30-40 ир менән ҡатындар эргәһенә эштән бушаған һауынсы ҡыҙҙар килеп ҡушылыр ине. Тырмаларын күтәреп. Эйе. Ә хәҙер ул һауынсы ҡыҙ тигәндәребеҙ тиҙерәк эштәрен бушап, ҡасыу яғын ғына ҡайғырталар. Шулай. Йәштәр боҙола, Алла һаҡлаһын. Хәҙер бит ҡыҙҙар араһынан ҡыҙ табыуы ҡыйын. Беҙҙең утарҙа 7 ҡыҙ, ә бишеһенең балаһы бар. Ғәфү итегеҙ, хужабикә, алтыһының кисә Эксуда бәбәйләнеп етмәһә егет. Ә Катри, Катри. Катри, Катриҙың егетенә бәбәйлә юҡ. Кем булмаҫ та. Унан ни, үгеҙҙәр түгел, һыйырҙар ҙа өркөп ҡаса. Бигерәк йәмһеҙ бит. Шул әҙәп тигән нәмә йәмһеҙлек итәк аҫтына йәшенеп кенә йөрөйҙөр инде ул. Улай тимәгеҙ, ҡәйнәм. Әҙәпле батур ҡыҙҙар ҙа була. Ожмахта. Уйнамайым. Аптекар әфәнде. Уйнамайым, юҡ. Уйнамайым. Аптекар әфәнде. Һеҙ, хужабикә ханым, һәр ваҡыттағыса шаярырға яратаһығыҙ. Әйткәндәй, яңы уҡытыусы ҡыҙҙы күргәнегеҙ бармы? Һеҙҙә булғаны бармы? Юҡ. Бөгөн саҡырылғайны, килергә тейеш. Бик матур тип һөйләйҙәр үҙен. Арнуны станциянан төшөп алды. Ул да шулай тип маҡтаны. Ул маҡтарға оҫта инде. Хельсинкиҙың үҙенән тиме? Эйе, профессор Альгрендың ҡыҙы. Профессор ҡыҙы? Профессор ҡыҙы була тороп, ошонда ауыл ерендә уҡытып ятырға риза булырмы икән ул? Уҡытырға уҡығас уҡытыр. Урамда салбар кейеп йөрөй тиҙәр. Эйе. Салбарҙы уны беҙ ҙә кейәбеҙ, уның ни ғәйебе? Дөрөҫ, салбар кейеү ғәйеп түгел. Салбарҙы урынһыҙ ерҙә һалыу ғәйеп. Ана, килделәр буғай. Симул әфәнде кереп алмаҡсы ине. Ой, шул, шул үҙҙәре. Ана Симул әфәнде, ана уҡытыусы ҡунаҡ. Ой, баш күгәрс. Ҡунаҡ булығыҙ, Мисс Гори ханым. Мин үҙеңдән танышыуыма шул тиклем шатмын. Туған көнөгөҙ менән ҡотлайым, Лида ханым. Рәхмәт, рәхмәт. Ләкин мин хәҙер ханым түгел инде, ни бары хужабикә генә. Хужабикә ханымға ҡарағанда ышаныслыраҡ. Әлбиттә ышаныслыраҡ. Ә бына был беҙҙең хөрмәтле пастор әфәндебеҙ. Ә бына был йомшаҡ ҡына һөйләп, ҡатыға ғына ултыртыусы беҙҙең Никкилә ханымыбыҙ. Ә бына быныһы халҡыбыҙҙы иң ҡиммәтле дарыуҙар менән ағыулаусы аптекарь әфәндебеҙ. Ә бына быныһы көлөп ултырғаны халҡыбыҙҙы үҙенең бер тингә тормаҫ теле менән ағыулаусы Сандра, ауылдың боҙоҡ телеграфы. Хәйер, һеҙ уны беләһегеҙ ҙә, мәктәпкә бик яҡын тора ул. Ә бына быныһы управляющий. Бер күҙе менән хужабикә ханымға, икенсе күҙе менән пастор әфәндегә ҡарап тороусы управляющий. Ә бына былары Мин был ауылдың ябай кешеһе. Онотмағыҙ, мин беҙҙән станцияны ҡаршы алғайным. Арны. Марта. Бер туған ҡатыны. Рәхим итегеҙ, беҙҙең асылмаған утрауыбыҙға. Быға тиклем асылмаған утрауҙар ҙа бар. Ә беҙ уны һеҙ килеүгә һаҡланыҡ. Унда кемдәр йәшәй? Тик ирҙәр генә. Ирҙәр утрауына ҡатын-ҡыҙҙарға кереү тыйыла, ҡурҡыныс. Тыйылған ҡурҡыныс мауыҡтырғыс. Әлегеҙ, туташ, килегеҙ минең эргәмә ултырығыҙ. Арны. Салли, кофе, печенье. Шунан беҙҙең ауылыбыҙ, мәктәбебеҙ оҡшаймы? Оҡшай, мәктәп ғәжәйеп матур. Сандра менән Серафима мине бик уяу һаҡлай. Уларҙы хәҙер күҙәтеү пунктында беләм. Һорарға мөмкин булһа һорайым әле. Туташтың ауылда булғаны юҡтыр әле, малайым. Атайымдың дачаһы бар ине, шунда ғына булғаным бар ине, былай. Уй, хужабикә, һеҙҙең гөлдәрегеҙ ниндәй матур. Йортоғоҙ ғәйеп китте. Ауылға килеп шунда йорт күреү тип һис тә генә уйламағайным. Мин бында килгәс, тирә-яҡ күлдәрҙә кәмә менән йөрөнөм. Кистәрен урманда йондоҙҙар менән һөйләштем. Бөтәһе лә ғәжәп, бөтәһе лә серле. Мин үҙемде нисектер бөтөнләй әкиәт донъяһында кеүек хис итәм. Балалар шунда, бында шундай ҡыҙыҡтар, һап-һары сәслеләр, етейҙәр, һөйләшмәйҙәр. Кисә тимерсе малайы менән 2 сәғәткә яҡын кәмәлә йөрөнөк, 2 сәғәткә бер һүҙ өндәшмәне. Күл өҫтө көҙгө кеүек, моғайын, шуны ватырға теләмәгәндер. Ҡурҡма, туташ. Беҙҙең утар ҡабул итергә тейеш һине. Тик һеҙ зинһар өсөн мине һөйләшмәҫкә өйрәтегеҙ, йәме? Әгәр ҙә күп лыбырҙай башлаһам, йүтәлләгеҙ, йәме, Арна әфәнде? Бойороғоғоҙҙо үтәрмен, туташ. Һеҙгә тиклемге уҡытыусы туташ бик күп йәмәғәт эштәре алып бара торғайны. Март ойошмаһының секретары, балаларҙы һаҡлау йәмғиәтенең ағзаһы. Өҫтәүенә ҡатын-ҡыҙҙар лигаһы комиссияһында лә ине. Һеҙ әле оноттоғоҙ, ул бит әле яңы тыуған балаларҙы биләү йәмғиәтенең казначейы. Алла һаҡла. Бигерәк бай натуралы кеше булған икән ул һеҙҙең элекке ҡыуылған уҡытыусы. Мин балаһым да, биләүем дә белмәйем. Әгәр ҙә миңә бер ни тиклем үҙ фекеремде әйтергә рөхсәт булһа, мин был эштәрҙең бик етди икәнлеген әйтергә теләр инем. Һеҙ әле өҫтәүенә ҡул эштәре йәмғиәте тураһында әйтергә оноттоғоҙ. Тағы ла Ирекле хор түңәрәге. Ирҙәрҙе алкоголдән һаҡлай торған ойошма. Бына быныһы бигерәк тә мөһим. Альгрин туташ, бындай осраҡта ҡайнар кофе түгел, ә һалҡын һыу эсергә кәрәк. Минең әсәйем дә тап шулай тиер ине. Туҡтағыҙ әле, һеҙ бында гел бурыстар ҙа бурыстар тураһында һөйләйһегеҙ, ә? Ҡайҙа һуң хоҡуҡтар, шатлыҡтар? Уларын инде дин әһелдәренең тамыҡтай ҡанундарынан эҙләгеҙ. Арн әфәнде, дөрөҫ аңлағыҙ. Яңы килгән уҡытыусыға үҙ вазифаларын аңлатып биреү беҙҙең изге бурысыбыҙ. Уҡытыусы туташ үҙе лә иғтибар иткән. Беҙҙә кешеләр күп һөйләмәй, уның ҡарауы күп эшләй. Иң мөһиме тыңлаусан. Балаларыбыҙҙы шуға өйрәтһәгеҙ еткән. Ҡалғанын беҙ үҙебеҙ ҡарарбыҙ. Юғарынан ҡушҡанды теүәл үтәгән ерҙә тәртип була. Ә тәртип булған ерҙә бәлә-ҡазалар һәм бәхетһеҙлектәр булмай. Әммә азатлыҡ менән мөстәҡиллек тә булмай. Азатлыҡ менән мөстәҡиллек әҙәм балаһын йүнһеҙлеккә алып бара. Ә шулай булғас, ниңә әҙәм балалары быуаттар буйы шул азатлыҡ, мөстәҡиллек өсөн көрәшкән? Я ярай, был фәлсәфәне Аллаһ Тәғәлә хөкөмөнә тапшырайыҡ та, ер эштәренә Юҡ. Әйҙәгеҙ, ҙур залға ғибәҙәт ҡылып, өҫтәл артына ултырырға ваҡыт. Альгрим туташ, әйҙәгеҙ минең эргәмә. Һеҙ ҡатын-ҡыҙҙар сыға тороғоҙ. Ә беҙ ирҙәр кофены коньяк менән баҫтырып ҡуяйыҡ. Рөхсәттер бит, әсәй? Байрам хаҡына әҙ ғына мөмкин. Эйе, байрам хаҡына Аллаһы Тәғәлә берәй Пастор әфәнде, һеҙгә ярамай. Ашҡаҙанығыҙ ауырта. Пастор әфәнде урынына беҙгә Илона туташты ҡалдырығыҙ. Ихтыярығыҙ. Арлы, донъяңды онотма. Әйҙәгеҙ, ҡатын-ҡыҙҙар йортта бер һөйләнеп алайыҡ әле. Мин улар иҫәбенә инмәйемме ни? Юҡ. Һеҙ йондоҙ. Зәңгәр күҙле йондоҙ. Коньяк ҡойорға мөмкинме? Юҡ, юҡ, рәхмәт, мин былай ҙа иҫерек. Ниҙән? Эшемдән, мөстәҡиллегемдән, бына бындағы кешеләрҙән. Беҙҙе ғәфү итегеҙ. Күңелһеҙ кешеләр матур итеп һөйләшә белмәйбеҙ. Шуға Беҙ һөйләшмәгән саҡта ла мин һеҙҙе аңлайым. Һөйләшмәгәнде аңлау яҡшы сифат, әлбиттә. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы миңә ундай сифаттар бирелмәгән. Ә бына һөйләгәндәрҙән мин шуны аңланым әле. Һеҙ бая мин үҙемде әкиәт донъяһында кеүек хис итәм тинегеҙ. Бына быны нисек аңларға? Әле лә шулай иҫ киткес әкиәт. Тик ул әкиәт донъяһында ла гел генә ыңғай геройҙар булмай. Унда ла ендәр, пәриҙәр, албаҫтылар булғылай. Шуларҙан һаҡ булығыҙ тип әйтә. Пастор әфәнде. Аптекарь әфәнде. Туташты улай ҡурҡытма. Ә мин ҡурҡмайым. Шундай ир арыҫландар бер ҡыҙ баланы ен пәриҙәр албаҫтылар ҡулына бирмәҫләр. Дөрөҫ. Нигә килдең? Мин һеҙҙең һаулыҡҡа әсәм. Һеҙҙең һаулыҡҡа. Бөгөн хужабикә тансы буласаҡ тигәйне. Буласаҡмы? Буласаҡ. Ә теләһәк хәҙер бейебеҙ, шулай минме, туташ? Мин һеҙҙең сәбиегеҙ бәйем. Өйрәтермен. Эйе. Аптекарь әфәнде, ебәр әле беҙҙең яратҡан көйҙө. Дәрт уйнай, дәрт таша. Кисә кис ҡайҙарҙа йөрөнөң? Урманда яңғыҙым йөрөнөм. Урманда бер яңғыҙ йөрөмәйҙәр. Икәүләп йөрөгән барым юҡ. күңелдәр партаба. Уҡытыусы туташтылар. Үҙебеҙҙең ҡубыҙға бейергә рәхмәт. Молодец, Арна әфәнде. Һеҙҙең ҡубыҙға бейеү, һеҙҙеңсә йәшәү тигән һүҙ түгел бит әле. Нисегерәк йәшәргә уйлайһығыҙ? Үҙемсә. Үҙемә оҡшағанса. Һеҙ алдығыҙға бик ҡурҡыныслы бурыс ҡуяһығыҙ. Арна әфәнде ҡурҡыныс мауыҡтырғыс була тинегеҙ. Шулай? Шулай. Әйҙәгеҙ. Әйҙәгеҙ эсәбеҙ. Нәмә өсөн эсәбеҙ? Уңай әйттем бит инде. Мауыҡтырғыс, ҡурҡыныс өсөн. Аһа. Ҡурҡыныс булһа ла эсәбеҙ. Әфәнделәр. Туташ, һеҙҙе хужабикә залға саҡыра. Рәхим. Хужабикәнең асыуланып Көтһөндәр. Көтһөндәр. Арна әфәнде. Управляющий. Мин йыр йырларға теләйем. Мин Илона туташҡа бер йыр йырлап күрһәтергә теләйем. Ә һеҙ тыңларға теләмәһегеҙ барығыҙ, сығығыҙ тәмәке тартығыҙ. Ә һеҙ ҡалығыҙ. Нимә мин үҙемә үҙем йырлап ултырырға тейешмен? Арна әфәнде, яҡшы түгел әйҙәгеҙ. Ары, һуң, әйҙә, әсәйең, ҡатының асыуланыр. Ташла әле шул ҡатынды. Иҫерек ир менән яңғыҙ ҡалдығыҙмы? Иҫерек түгел. Һеҙ бары ҡыланаһығыҙ ғына. Ни өсөн кәрәк булды был ҡыланыу? Мин һеҙҙең менән һөйләшергә теләйем. Минең яңынан үҙем булғым килә. Әле һеҙ үҙегеҙ түгелме ни? Булып килә. Булып килә, мин уны йондоҙом. Ҡағылма. Ә минең йөрәгем ауырта. Хәтерләйһегеҙме? Мин һеҙҙе ҡаршы алырға килдем станцияға. Һеҙ тал сыбығы кеүек һоро костюмда. Аҡрын ғына перчаткағыҙ һалдығыҙ бармаҡ артынан бармаҡ, ә күҙҙәрегеҙ миндә. Шул саҡ минең йөҙөмдә ниндәйҙер нурҙар иркәләп үткән күк булды. Хәтерләйһегеҙме? Ҡурҡма. Ҡурҡырға ярамай, йондоҙом. Юҡ, мин ҡурҡмайым, миңә һалҡын. Хәтерләйһегеҙме? Мин машинала ҡайтҡанда һеҙҙән ни өсөн уҡытыусы профессияһын һайланығыҙ тип һорағайным. Һеҙ миңә ҡыйыу ғына ҡаранығыҙ ҙа кешеләргә яҡын булаһым килә тинегеҙ. Уларҙың көндәлек йәшәйеше менән яҡындан танышаһым килә тинегеҙ. Тормоштоң рәхимһеҙ осло мөйөштәренә бәрелеп йығылаһым, шул яраларымды илай-илай төҙәткем килә тинегеҙ. Хәтерләйһегеҙме? Мин хатта машинамды туҡтатҡайным. Һеҙгә был тормоштоң йәмһеҙ ҙә, күңелһеҙ ҙә яҡтарын асып бирәһем килгәйне. Зәңгәр хыялдарығыҙҙан ваз кистерәһем килде. Ләкин ышандырырлыҡ һүҙҙәр таба алманым. Кәйефегеҙҙе ҡырырмын төҫлө тойолдо. Минең күҙ алдымда һеҙҙең ҡояшҡа янған ҡырыҫ йөҙөгөҙ, көслө ҡулдарығыҙ тороп ҡалған. Рулде ҡыҫып тотҡан шул ҡулдарҙан иркәләнәһем килгәйне. Рәхәтлектән күҙҙәремде йомаһым килгәйне. Юҡ, был дөрөҫ түгел, был әкиәт. Зинһар өсөн һөйләмәгеҙ был һүҙҙәрегеҙҙе, был дөрөҫ түгел. Мин аҡылдан янам, Илона. Аҡылдан. Минең менән бер ҡасан да былай булғаны юҡ ине. Төндәрен ятам да уйҙарым менән һинең сәстәреңдән һыйпайым. Иркәләйем, иркәләнәм. Нишләп? Нишләп әле һин килдең дә мине ҡара ерҙән айырып зәңгәр күккә ҡараттың? Зәңгәр күктәге йондоҙҙо күрергә мәжбүр иттең. Ни хаҡың бар? Юҡ, мин бер ни ҙә белмәйем, Иван. Мин яҙмышыма килеп ҡаптым. Был беҙҙең яҙмыш шунан һәләкәт, Илона. Юҡ. Бөгөн төндә һинең яныңа килергә мөмкинме? Юҡ, юҡ, зинһар өсөн юҡ. Һинең ҡатының, һинең балаларың Ҡатын ул бар. ят йондоҙ. Ләкин мин шуны беләм, һиннән башка бер яшәй алмыйм. Илона, йондоҙҙан ҡурҡма, ҡурҡырға ярамай. Был беҙҙең яҙмыш. Улар үҙебеҙ һәләкәт. Ҡурҡмайым. Кил. Салли! Салли тим! Ниндәй балар ул кухняға? Унда ни? Сандыр менән Серафина ғына. Бер Сандыр, бер баҙар, икәүегеҙ йәрминкә. Унда управляющий ҙа һеҙҙе көтә. Инһен. Кем? Сандыр инһен. Йә, һайрап ебәр. Ниндәй яңылыҡтар бар? Бар инде төрлөһө. Кисә тимерсе сентрлы тағы ләх булып ҡайтҡан, бисәһе тиргәшә башлағас, бер табаҡ ҡайнар бутҡаны алған да бисәһенең башына пшт. Аптекарь әфәндегә эш табылған икән. Аптекарь тигәндән, аптекарь әфәнденең бесәйен итек малай телефон бағанаһына атып ҡуйған. Шундай аҡыллы бесәйен урамдан уҙған һәр бер кешегә сәләм биреп ҡала торған. Мяу, мяу тип, шуны харап иткән. Бына ниндәй яуыз малай. Ә доктор әфәнденең ҡатыны ҡаланан ҡайтҡанмы? Юҡ. Шалҡатып тағы аҡса һораған доктор әфәнде әйткән, инде бер тин дә ебәрмәйем тигән. Ул бер ҙә юҡҡа ғына ҡалаға киткән тип беләһегеҙ, күҙе башы уйнап тора бит. Доктор әфәнде әйтә, ти, был ҡатын минең кешегә күренерлегемде ҡалдырманы инде тип әйтеп әйтә. Бик һәйбәт, йәш ҡатынға өйләнһәң шулай була. Шәбикә! Был әле башы ғына. Ауыҙ бешерлек. Йә, ашы ниндәй һуң ашы? Ауыҙ бешерлек. Тамаҡҡа Беҙҙең Серафина. Һау ғынамы, хужабикә? Һаумы, һаумы. Беҙҙең Серафина мәктәп дворында яңы уҡытыусы йәшәгән өй алдында ғәжәйеп нәмәләр күргән. Эш былай. Мин бөгөн иртән икмәк бешермәксе булдым. Утын алырға тип мәктәп ишек алдына сыҡтым. Төнгө өҫтәрҙә мәктәп ишек алдына сыҡтым. Йә, йә. Ҡара! Ни күҙе менән күрһен, мәктәп дворында эҙҙәр. Ир кеше эҙҙәре. Саңғы эҙҙәре. Ир кеше эҙҙәре уҡытыусы туташ йәшәгән өйҙән сығып, өй мөйөшөнә тиклем килгән. Күрәһең, юлында саңғыларын һөйөп ҡуйған булған. Шунан ни булған? Хәтерегеҙҙәме? Кисәге буран киске 11-дә баҫылды. Тимәк, был 11-дән һуңғы эҙҙәр. Тимәк, төнгө 11-дән һуң уҡытыусы туташ янына төнгө ҡунаҡтар килеп йөрөй. Кеше эргәһенә егеттәр йөрөр инде. Симла әфәнделәр. Булмай торһон. Серафина шундук саңгы дәргүләп киткән. Юҡ, мин башта өйгә инеп, кейенеп сыҡтым, шунан саңғы эҙҙәре буйлап киттем. Саңғы эҙҙәре бер ҙә Симла әфәнде яғына илтмәй шул. Аптека эргәһендә туҡталған да, ҡапыл һеҙҙең утарға боролған хужа. Лығырҙамағыҙ. Быныһын инде фәстерәһегеҙ. Беҙҙең утарҙан ул ҡыҙ эргәһенә кем йөрөһөн? Белмәйем. Белмәйем инде, белмәйем. Ул туташ бөтә ауыл ирҙәрен аҙҙырҙы бит. Кис булдымы, мәктәпкә йыйылалар ҙа ярты төнгә тиклем музыка яңғырап тора шунда. Көндөҙ балалар шуның тирәһендә балға йәбешкән бағыҙаҡтар кеүек. Мин башта уҡ әйтә килдем хужабикә, ул туташты яҡын йөрөтмәгеҙ тинем. Уҡытыусы Ваньоның ҡатыны ла шулай ти. Ыңғай тип түгел ул ти. Тимәк, Серафина саңғы эҙҙәре беҙҙең утарға боролған тиһең. Туп-тура. Ә бит ул юлдан түбән ауыл кешеләре лә йөрөй. Симла әфәнденең дә өйгә ҡайтышлай шул юлдан ҡайтыуы ихтимал. Әле бик ихтимал. Килегеҙ әле яҡыныраҡ. Бына нәмә, һеҙ был турала күп лығырҙап йөрөмәгеҙ. Серафина, ҡолағыңа киртеп ҡуй. Ауылға таратаһы булма. Барығыҙ. Кухаркаға әйт, икегеҙгә лә сусҡа түше киҫеп бирһен. Кисә сусҡа һуйҙыҡ бит. Бик ҙур рәхмәт, хужабикә. Шулай ҙа ул кешенең түбән ауылдан булыуы ла бик ихтимал бит. Бик ихтимал. Ярай, барығыҙ. Ә шулай ҙа ул туташты беҙҙең ауылда ҡалдырырға ярамай. Ярай, ҡарарбыҙ, барығыҙ, управляющий бында инде. Управляющий ҙа күргән инде. Аяғығыҙ һаман да һыҙлаймы? Һыҙлаһа, доктор түгелһең әле. Управляющий ғына. Нимә ул Найман көнө буйы ҡарасҡы кеүек йорт алдында бутала? Ә мин уны бөгөн ат ҡараусы урынына ҡалдырҙым. Ат ҡараусы ҡайҙа? Ә ул хужаны, Аарон әфәндене йыйылыштан алырға тип китте. Найман ул ата ялҡау. Кеше араһында әҙ генә ҡыймылдаштыра әле. Ә яңғыҙы ғына ҡалдымы, бер аяғын атлағансы, икенсе аяғын ташлай. Шуның өсөн уның бер үҙен генә ҡалдырырға ярамай. Аарон әфәнде сирләшкә тип еңелерәк эш бирергә тәҡдим итә. Да санаторий түгел. Һин нимә? Урманға барырға йыйындыңмы? Юҡ, унда Аарон әфәнде иртүк булып ҡайтты инде, бөтәһе лә тәртиптә ти. Мин бында арыш тотап торам. Ярай. Бар. Шулай ҙа, хужабикә, бер аҙ ял итеп алыр инегеҙ, ә? Ял итерһең бында беҙҙең менән. Салли! Салли тим! Ой! Салли! Ултыр ҙа ирҙә. Ой! Ой. Кофе. Әҙерме әле үҙе? Хәҙер ҡайнап сығыр. Сандра. Әле булһа китмәне ни Александра. Юҡ. Марта ханым уны үҙ бүлмәһенә алып кереп китте. Нисек? Сандра һиңә берәй нәмә һөйләнеме? Әллә ниндәй саңғы эҙҙәре хаҡында һөйләне, хужабикә. Хайырға. Уның үлгәндән һуң да 3 көн буйы теле ҡыбырҙап ятыр. Әйт әле миңә. Бөгөн төнөн Арын әфәндең нисәлә ҡайтты? Белмәйем, хужабикә. Күрмәнем. Төнгө сәғәт 1-дән һуң эттәр өргәйне. Бәлки шул ваҡытта ҡайтҡандыр ҙа ул. Һуң ул бит аптекарь әфәндегә кәрт уйнарға йөрөй, хужабикә. Шунда булғандыр. Эйе, эйе. Бар. Кофеңде әҙерлә. Яҡты ал. Бында Мартын саҡыр. Белмәйем, хужабикә. Миңә мәктәптә бирегеҙ. Мәктәпме? Миңә уҡытыусы туташты саҡырығыҙ. Һеҙ уҡытыусы туташмы? Һаумыһығыҙ? Был Нискаория хужабикәһе һөйләй. Альгрин туташ. Хәҙер генә минең эргәмә кофе эсергә инеп сығыр инегеҙ. Эйе, хәҙер. Ә мин һеҙҙең арттан ат ебәрәм. Ана управляющий ат егет маташа. Килегеҙ. Көтәм. Салли. Хәҙер генә сығып, управляющийға әйт. Бында уҡытыусы туташты алып килһен. Хужабикә. Бар. Салли. Уҡытыусы туташты бында? Һеҙ нәмә? Юҡ. Салли, әйткәнде тыңла. Салли! Ниңә ҡысҡыраһың? Әйткәнде тыңла. Тыңлайым. Мин әле ҡысҡырманым. Мин әле генә Сандра менән һөйләштем. Нимә? Ул һеҙгә һөйләмәнеме ни? Уҡытыусы туташтың кем икәнлеген һөйләмәнеме ни һеҙгә? Аптекарь әфәндегә шылтыраттым. Былай ғына, бер нәмә белмәгән кеше булып. Ә беләһегеҙме? Арно унан сәғәт нисәлә киткән? Сәғәт 10-да. Сәғәт 10-да. Ә өйгә төнгө 2-лә генә ҡайтты. Бына теге серле саңғы дәренең сере ҡайҙа? Элегерәк беҙҙең өйҙән ирҙәрен эҙләп шылтыратмай торғайнылар. Ул ваҡытта телефон булмағандыр. Ә минең белгем килә, минең ирем ҡайҙа, кем менән йөрөй, белгем килә. Һуң шул туташ килгән көндән башлап, йә аптекарҙа, йә докторҙа, йә шайтан белһен ҡайҙа. Ә өйгә ярты төн үткәс ҡайта. Марта, ирҙәрҙе ул юл менән тотоп булмай, аңла. Унан һуң бит быларҙың бөтәһе лә ғәйбәт, ҡатындар ғәйбәте. Ҡурҡҡандың күҙенә 5, ә ғәйбәтселәр алдына көтә 25. Ә һеҙ бер нәмә лә белмәйһегеҙ. Бер нәмә лә ишетмәйһегеҙ инде. Һуң көҙҙән башлап, шул туташ килгән көндән башлап Арнаның миңә яҡын да килгәне юҡ. Яңы бәйләгән ҡул эштәремде күрһәткәйнем. Ҡарап та торманы, ҡулын һелтәп сыҡты ла китте. Ул арыған. Күрәһең бит, көнө-төнө мужиктар менән урманда йөрөй. Урманда йөрөй. Бисәләр. Бисәләр ҡуйынында малайым. Эйе, төндәр буйына бисәләр ҡуйында малайым. Миңә һөйләнеләр инде, мин бөтәһен дә ишеттем. Һеҙ ғәйепле бөтәһенә лә. Беҙ әллә ҡасан ҡалала йәшәй инек, юҡ. Һеҙ бит уны ошонда ҡалдырҙығыҙ. Һеҙ бөтәһенә лә ғәйепле, ул һеҙҙең тәрбиәгеҙҙе алған, ул һеҙҙең Етте! Ҡайным. Ҡайным. Зинһар, ярҙам итегеҙ. Шул туташтан ҡотҡарығыҙ мине, ҡайным. Тыныслан. Тыныслан. Мин уның менән тынысланмайынса бер нисек тә һөйләшә алмаясаҡмын, бер нисек тә үҙем һөйләшермен. Әгәр ҙә дөрөҫөн лығырҙайҙар икән, ҡыуырбыҙ. Халыҡ уҡытыусыһы төнөн ирҙәр керетә. Көнөнмө, төнөнмө, ул шунда түгел, ә кертеүендә. Ана килде. Бар, үҙем һөйләшермен. Мин уның менән осрашырға теләмәйем. Күрергә лә теләмәйем. Ә һеҙ шуны онотмағыҙ, ҡайнам. Был йорттоң яртыһы минеке. Минең аҡсаларымда тора йортоғоҙ. Яртыһы һинеке булһа, әлегә бөтәһенә лә мин хужа. Бар. Хужабикә, уҡытыусы туташ килеп етте. Саҡыр. Һаумыһығыҙ, һаумыһығыҙ. Әйҙәгеҙ. Көн шундай матур. Уҙығыҙ, ултырығыҙ. Аяҡтарығыҙ ауыртамы бит? Эйе, ревматизм. Йә, мәктәптә эштәр нисек? Бер килеш. Аҡрынлап балаларға күнегә башланым. Көнән көн ҡыҙығыраҡ. Иң мөһиме балаларҙың өйҙәрендә булыу, мөмкинселектәрен күреү, ата-әсәләре менән танышыу. Әгәр ҙә шуларҙы белһәң, күрһәң, баланан нәмә талап итергә шуны беләһең. Эйе, был бик ҡыҙыҡ. Бында кешеләр үтә үҙенсәлекле. Күп эшләйҙәр, аҙ һөйләйҙәр. Күп ваҡыт фекерҙәре тыуып та өлгөрмәй, өҙөлөп ҡала, ә өҙөлгән фекерҙе дауам итеү ауыр. Дөрөҫ. Улар нәҡ Дискавори ҡаяларындағы таштар кеүек. Бар, һин уларҙы ҡуҙғатып ҡара. Береһен генә ҡуҙғатһаң да бөтә ҡая өҫтөңә емерелеп төшәсәк. Шуның өсөн уларҙың тик тороулары хәйерле. Уларҙың шулай тик тороуынан донъя алға барасаҡмы, әллә алға барыуынан туҡтап ҡаласаҡмы? Кофе эсегеҙ, Альберт туташ. Рәхмәт. Донъя алға барамы, туҡтап ҡаламы, әммә бындағы тормош тап шул көйөнсә дауам итәсәк. Сөнки был утарҙың нигеҙе ныҡ. Уны минең мәрхүм иремдең оло атаһы үҙ ҡулдары менән төҙөгән. Шуның өсөн кескәй дауылдар ғына уны ҡаҡшата алмай. Һиҙелә. Һиҙелһә шул. Бынан 50 йылдар элек был йортҡа аҡсалы килен булып төшкәндә мин дә йөрәгемдә ниндәйҙер кескәй генә дауыл алып килгәйнем. Исмаһам, ҡайын баштарын ғына булһа ла сайҡатып уҙырмын тип уйлағайным. Юҡ, хатта япраҡтары ла һелкенмәне. Киреһенсә, минең бирнә аҡсама был йорттоң нигеҙен яңынан нығыттылар. Шулай итеп, был йорт ҡыҙҙарҙың бирнә аҡсаһы ирҙәрҙең күкрәк көсө менән нығый, йәшәй, күтәрелә. Был һеҙҙең улығыҙ Арнаның да яҙмышы. Эйе, Арнаның да яҙмышы. Шуның өсөн дә ул Мартыға әйләнде. Хәйер, дөрөҫөн әйткәндә, Мартының аҡсаһына мин уны үҙем өйләндерҙем. Тимәк, Низковорий ирҙәре гел аҡсалы ҡатын-ҡыҙ тапҡандар ҙа шуларҙың аҡсаһына таянып йәшәгәндәр булып сыға. Эйе, шулай. Ләкин ул аҡсалы ҡатындарҙың да тормоштары алда гел тип уйлама. О, ул ирҙәр! Алланың ҡаты ҡаһары һуҡһын да үҙҙәрен, мең рәхмәте төшһөн үҙҙәренә. Сығып китәләр ҙә, ашаған ерҙәренә яңынан ҡайталар. Минең ирем дә байтаҡ һеперелде. Ана, түбән ауылдың һәр бер йортонда тип әйтерлек уға оҡшаған балалар үҫә. Һеҙ быларҙы нисек кисерә алдығыҙ? Һеҙ был турала белмәнегеҙме? Белә инем. Беҙҙә ваҡ нәмәгә әһәмиәт биреү юҡ. Шуны белә тороп ғәфү иттегеҙме? Ә ниңә уларҙы ғәфү итергә? Улар ҙа бит гонаһ эшләгәндәрен белә. Беләләр, оялалар. Һәм беҙҙе нығыраҡ ҡосаҡлайҙар. Шул тормош буламы? Тормош? Үпкән, ҡосҡан, елгә осҡан. Ә ҡатын ғүмерлек. Бына шул Низковорий ирҙәренең яҙмыштарын төбө тамыры менән йолҡоп ырғытырлыҡ дауылдарға осрағаны булманымы? Юҡ. Сөнки улар көньяҡ елдәре менән ваҡытлыса шаярып ҡайталар ҙа, үҙҙәренең төньяҡ ҡаяларына йәбешеп ҡаталар. Бәлкем һеҙ йәш ваҡытығыҙҙа шулай ҙа булғандыр. Әммә унан һуң бит бик күп һыуҙар аҡты. Бик күп нәмәләр үҙгәрҙе хәҙер. Кемдәр хәҙер бәхетле йәшәргә теләй? Дөрөҫлөк эҙләй, азатлыҡҡа ынтыла. Һәм был ынтылыу ябай ғына ынтылыу түгел, ә кешеләрҙең йөрәк талабы. Дөрөҫлөк, Дөрөҫлөк, азатлыҡ, бәхет. Бәхет. Ә нәмә улар? Һы? Нәмә улар? Әйтәйек, бөгөн ямғыр яуа. Һылыу үҫә. Был бәхетме? Бәхет. Шуның өҫтәүенә йортоң бар, уның нигеҙе ныҡ, һүҙеңде тыңлайҙар. Был дөрөҫлөкмө? Дөрөҫлөк. Ә инде кемдер шуларға ҡаршы килә икән, кемдер шуларҙы үҙгәртергә тырышып ҡарай икән, алып ырғыт! Бына азатлыҡ, бына азатлыҡ. Бына шул Низковорий ерендә һеҙҙең мәңгелек канундарығыҙға ҡаршы сығырлыҡ берәй бәһлеүән үҫеп сығыр тип уйламайһығыҙмы? Кофе эсегеҙ, Альбер Никиташ. Юҡ, уйламайым. Сөнки беҙҙә бөтә ирҙәр ҙә урта буйлы. Хужабикә, һеҙҙең бер ваҡытта ла уйлағанығыҙ булманымы? Бәлкем шул ирҙәр үҙҙәренең өмөттәрен, уй-фекерҙәрен, йөрәктән сыҡҡан һағыштарын шул ҡатындарға илткәндәрҙер. Бәлкем ул ҡатындар шуның менән бик бәхетле булғандарҙыр һәм үҙҙәренә башҡа яҙмыш, башҡа бәхет теләмәгәндәрҙер ҙә. Бәлкем ул ирҙәр һеҙҙең ҡараңғы Нисковориға үҙҙәренең ҡалдыҡтарын ғына алып ҡайтҡандарҙыр. Шул турала уйлағанығыҙ булманымы? Бәлки. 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 Ә бит шулай ҙа улар беҙгә ҡайттылар. Беҙгә кире ҡайттылар. Юҡ, һинең күҙҙәрең томан, буш, ел. Тағы ла бер генә һорау. Минең мәрхүм атайым әйтә торғайны. Тик бер-береһен яратҡан ғына кешеләр бер-береһенә бәхет бирә ала тигәйне. Эй, үҙегеҙ, ҡатын-ҡыҙ булараҡ, был турала нимә уйлайһығыҙ? Ҡыҙғаныс, йылыны туташ. Һеҙҙең миллиондарығыҙ юҡ. Ниңә лә ҡыҙғаныс? Моғайын шул миллиондарым булһа, һеҙ ҙә мине яратыр инегеҙ. Минең дә бик яратылаһым килә. Мөмкинме? Ин. Инегеҙ. Саҡырылмайынса килгәнебеҙ ғәфү итегеҙ. Һаумыһығыҙ, Илна туташ? Һаумыһығыҙ. Һеҙ мине ғәфү итегеҙ, миңә китергә ваҡыт. Ниңә ашығаһығыҙ, Илна туташ? Ултырығыҙ, ултырығыҙ. Минең ваҡытым бик тар. Ашыҡмағыҙ. Мин һеҙҙе өйөгөҙгә тиклем оҙатып ҡуйырмын. Юлым ҡайып бит, хәҙер ҡайтам. Дөрөҫ. Йә? Һаумыһығыҙ, Илна туташ. Хәйерле көн. Идараның йыйылышы булдымы? Яңы ағзалар һайланығыҙмы? Һайланды. Мин һеҙҙе ҡотларға тип индем. Һеҙ кооператив идараһының ағзаһы булып һайландығыҙ. Рәхмәт. Ә арны! Шайтан. Тағы социалистарҙы яҡлап тауыш бирҙе. Ул шундайыраҡ инде. Фокус күрһәтергә ярата. Ғәфү итәсең, намыҫым нимә ҡушты, шуны эшләнем. Күпселек һинең намыҫыңдан өҫтөн. Ә дөрөҫлөк күпселектән дә өҫтөн. Йә, мәктәптә ниндәй яңылыҡтар бар? Драма түңәрәгенең уңыштары нисек? Нәмә, нәмә? Ниндәй драм түңәрәк ул тағы ла? Арне әфәнде инициативаһы буйынса яңы түңәрәк ойоштырҙыҡ. Ул түңәрәккә мин дә яҙылдым бит әле, хужабикә. Әле яңы бер пьесала ҡарт буйҙаҡ ролен уйнарға риза булдым. Илна туташ бер ҡыҙ ролендә, уның һөйгән егете бар, ә мин уны теге ҡоҙалап йөрөйөм. Нәмәгә кәрәк ул һеҙгә драм түңәрәге? Мин һеҙҙе үҙем ҡоҙалайым. Ана йылыны туташ менән Икәүләп киләһе йәкшәмбегә һеҙгә барырға тип һөйләштек әле. Дөрөҫмө, Илона? Ысынлапмы? Рәхим итегеҙ, килеү һеҙҙән, һый-хөрмәт беҙҙән тигәндәй, рәхим итегеҙ. Ләкин һеҙҙең аҫрау ҡыҙҙарығыҙ ҙа бик уҫал тиҙәр бит әле. Һеҙҙең үҙегеҙҙе өҙөлөп яратһалар ҙа һеҙгә килгән ҡатын-ҡыҙ ҡунаҡтарҙы бик яратмайҙар икән тигән хәбәрҙәр йөрөй. Сандра, был Серафина һеҙгә лә лығырҙап өлгөргәндәр икән. Дөрөҫ түгел ул, Илнат, дөрөҫ түгел, ғәйбәт алар барыһы ла, ышанмағыҙ, дөрөҫ түгел. Ә мин уныһынан ҡурҡмайым. Мин тик быны ҡала туташына ярлы ауыл егетенең йорто оҡшармы тип кенә ҡурҡам. Ә? Ярлы йорт. Ярлы йорт. 4 зал, 12 бүлмә, 150 һыйыр, 50 гектар урман. Әле һуштан яҙманығыҙмы, Илона туташ? Яҙырлыҡ та, һеҙ бит миллионер, Симул әфәнде. Ҡайҙа инде ул миллионер? 1-2 миллион шунда. Бына Кантыл әфәнденең 15 миллион. Ул да буйға. Эйе. Егеттәр күп. Йәнем теләгәнде һайлар. Ләкин береһе лә Симул әфәндегә етмәй. Иң яҡындан мәктәпкә, яҡындан тороп, яҙа кеше ҡыҙыҡһынған кеше Симул әфәнде. Ауылда һеҙҙең турала ниҙәр һөйләйҙәр? Бына Симул әфәнденең санаһына ултырып йөрөй инде былай булғас. Ҡурҡмағыҙ, Илнат туташ. Симул ул үҙе өсөн үҙе яуап бирә. Ҡурҡмағыҙ. Симула! Һин бөгөн кис докторҙарға кәрт киләһеңме, Симула? Килә алмайым. Землемерға бараһым бар. Ҡыҙғаныс! Һинән башҡа ғына кәрт һуғырбыҙ инде. Һин ул кәрт һуғыуыңды кәметеп торһаң да ярар. Марта борсола, ул бит һинең ҡосағыңа суммайынса йоҡлап китә алмай. Шулай уҡ менә. Тиҙерәк өйләнегеҙ, Симул әфәнде. Бер генә кеше ятҡан түшәк йылы булмай. Бер түшәкте икәү йылытырға кәрәк. Һеҙҙең теләктәрегеҙ, хужабикә, минең хыялдарыма тап килә ул. Тик бына мине, айыуҙы аңлаусы табылыр микән? Табылыр, табылыр. Элегерәк аны тураһында мин дә шулай уйлайым. Ә хәҙер унан шәбир юҡ. Ҡатыным өсөн үлеп кенә тора. Хатта балаларын да йөк алмайҙар. Ә минең турала инде бөтөнләй оноталар. Әсәй! Һин әллә ир менән ҡатынды нисек йәшәргә тейешлектәре тураһында вәғәз уҡырға йыйынаһың да? Уҡыһын, ул бит һиңә кәрәкме, беҙгә кәрәк. Миңә лә бик ҡыҙыҡ. Ә миңә ҡыҙыҡ түгел. Ҡыҙыҡ булмаһа ла тыңла. Ярай, хужабикә, шунан, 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 шунан. Беҙҙең лесовой ирҙәре һуғыштарҙа, йыйылыштарҙа, һайлауҙарҙа арыҫлан. Ә инде өйгә ҡайтып индеме, бесәй балаһы? Атайың мәрхүм шулай ти торғайны. Өйгә ҡайтып инеүем була. Бөтөнләй ниндәйҙер бышылдаған тауыштар ишетә башлайым. Быш, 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 быш. Шунан ҡаты баҫып йөрөүҙән аҡрын баҫып йөрөүгә күсәм ти торғайны. Әсәй, көндәрҙән бер көндө ул бышылдауға ҡаршы ырылдарға ла мөмкин. Мин ырылдаһам, был йорттоң аҡты өҫкә киләсәк, әсәй. Гәп Кәпәренмә, улым, кәпәренмә. Рәхмәт, хужабикә. Миңә китергә ваҡыт. Симул әфәнде, зинһар өсөн мине оҙатып ҡуйығыҙ. Әлбиттә, әлбиттә. Хужабикә, йәкшәмбе көндө рәхим итегеҙ, көтәбеҙ. Әлбиттә, мотлаҡ барасаҡбыҙ, барасаҡбыҙ. Шулай бит, Илона? Рәхмәт килеүегеҙгә, икегеҙгә лә бәхет теләйем. Рәхмәт, хужабикә, рәхмәт. Һау булығыҙ, Арне әфәнде. Хушығыҙ, Илона туташ. Хужабикә, йәкшәмбе көндө рәхим итегеҙ, көтәбеҙ. Серафина мәктәп дворында ниндәйҙер саңғы эҙҙәре күргән. Симул әфәнде эҙҙәре түгел ине микән ул? Булыуы бик мөмкин. Симула яҡшы хужа, матур егет. Ә ниңә шул матур егеттең, яҡшы хужаның матур хужабикәһе булмаҫҡа тейеш? Симулаға аҡсалы кәләш кәрәкмәй, уның үҙ аҡсаһы ла кеҫәһен тишеп бара. Дөрөҫ уйлайыммы мин? Һин үрмәкес, ҡара йылан, күрә алмайым мин. Салли, йыйыштырып ал, яңылыш ҡулымдан төшөп китте. Китергә ваҡыт бар. Сәғәт 1. Ҡайтаһым килмәҫ. Бар. Таң атҡансы бергә булһаң ине. Ҡулдарыңа ятып йоҡлаһаң. Йөрәк төбөмдә ҡолаҡ, ҡолаҡ төбөмдә йөрәгең тибеп торһа ине. Минең йөрәк һинең йөрәк менән бергә тибер өсөн яратылған. Яратам. Яратыл. Үлтерәм. Яратылған үлмәйҙәр. Нишләйҙәр? Тыуалар, тыуҙыралар. Мин дә тыуҙырам. Ысынлапмы? Ҡабатла. Әйтәм бит. Беҙҙең һинең менән минең балабыҙ буласаҡ. Ҡурҡмайһыңмы? Әгәр ҙә беҙ бер-беребеҙҙе яратабыҙ икән, беҙҙән беҙҙе яратыусы кемдер тыуырға тейеш. Шулаймы? Шулай. Мин бөтөнләй бәләкәй генә инем әле. Атайым менән ҡала паркында йөрөй инек. Шул ваҡыт Бер ҡыҙ менән егеттең ҡосаҡлашып торған, ҡосаҡлашып ҡына түгел, үбешеп торған күрҙем дә көлә башланым. Атайым әйтте, көлмә тине. Хәҙер уларҙан мөғжизә тыуасаҡ тине. Мөғжизә бит һоҡландырыр өсөн тыуа. Әгәр ҙә беҙ бер-беребеҙгә шул тиклем яҡынбыҙ икән, әгәр ҙә беҙ бер-беребеҙҙе шул тиклем яратабыҙ икән, беҙҙән беҙҙе яратыусы кемдер тыуырға тейеш. Беҙ әйтә алмағанды ул әйтергә, беҙ эшләй алмағанды ул эшләргә тейеш. Шулай. Мин тағы ла күп һөйләнем, ә һин йүтәлләмәнең. Сөнки мин һине тыңлап туя алмайым. Ҡолаҡтарым асылды. Сөнки мин һине күреп туя алмайым, күҙҙәрем асылды. Йөрәгем менән йондоҙ ҡосаҡлайым, ә тәнем ерҙә быуаттар буйы ҡаныма һеңгән ошо Нискавори ерендә. Беҙҙең балабыҙ. Нишләп? Нишләп һин мине бына китергә, яңы тормош башларға өгөтләмәйһең? Ниңә? Сөнки мин беләм. Мин ҡайҙа ғына китһәм дә, һин минең артымдан барасаҡ. Бармаһаң булмаһаң. Ул ваҡытта ҡайғырма. Мин эшем дә табырмын, балабыҙҙы ла ҡарармын. Әсәйем дә ташламаҫ. Һин минең өсөн ҡайғырма. Мин генә һинең өсөн ҡайғырам. Минең өсөн? Ғүмер буйына мин яратырлыҡ кеше булып ҡала алһаң, Армин. Мин тик шуның өсөн генә ҡайғырам. Эйе. Мин йә Нискогориҙа ҡалырға тейеш, йә һинең менән китергә тейеш. Икенең бере, өсөнсө юл юҡ. Мин һине ғаиләмдән китергә өгөтләмәйем, талап та итмәйем, бөтәһе лә үҙ ихтыярыңда. Әгәр ҙә минең менән китһәң, рәхмәтем генә буласаҡ. Китмәһәң, нәфрәтем булмаясаҡ. Ғорур һин, илым. Башымды ошо Нискавори ҡаяларынан юғарыраҡ күтәрерлек ғорурлыҡ бирһәң әле миңә лә. Ҡыйыу һин, илыны. Ҡатынымды, балаларымды ташлап китерлек ҡыйыулыҡ бирһәң инде миңә лә. Ошо ҡыйыулыҡ, ғорурлыҡ етмәй миңә. Ергә ябышып ҡатҡанмын. Тырнаҡ аҫтына тулған тупраҡҡа ла арыш үҫер һымаҡ. Мин китәм, мин китәм, был ер үлер һымаҡ, аңлайһыңмы, илым? Мин һине аңлайым. Ләкин был ҡолдар бит башҡа ерҙә лә кәрәк. Әгәр ҙә улар бында Нискавори ерендә ғәҙәти тормош алып бара икән, башҡа ерҙә яңыны төҙөй. Мин шул юлды һайланым. Шуның менән барам, ауыр икәнлеген дә беләм, ләкин мин барыбер барам. Мине күтәрелгән бейеклектәренән алып ташлаясаҡтар, аяҡ аҫтына һалып тапаясаҡтар, туҡмаясаҡтар, мин беләм. Ләкин мин барыбер көрәшәсәкмен. Миңә бәхет бирмәгән ошо донъяны саҡ ҡына булһа ла үҙгәртеп ҡороу өсөн мин көрәшәсәкмен. Әгәр ҙә беҙ бәхетле булмағанбыҙ икән, беҙҙең балабыҙ бәхетле булырға тейеш. Аңлайым. Һин хаҡлы, хаҡлы һәм көслө һин, йондоҙом. Йондоҙ, мин ят йондоҙ. Һин минең өсөн иң яҡты, иң яҡын йондоҙом. Мин башҡалар өсөн ят, ҡараңғылар мине аңламай. Ана утты һүндер. Һүндермәнек. Баҫҡыстан күтәреләләр бер нисә кеше. Асығыҙ! Минең ирем бында, асығыҙ! бәҙрә веранда өҫтөндәмен. Эйе, әллә һикермәксе булаһың? Асмаһағыҙ балта килтерәм, балта Илона! килтерәм. Минең бында булғанымды белергә тейеш түгел, Илона. Ҡурҡма, йондоҙом. Мин һине яратам, мин һине яратам, Илона, йондоҙом. Ҡайҙа минең ирем? Ваня әфәнде, мин протест белдерәм. Төндә минең тыныслығымды боҙорға һеҙҙең хаҡығыҙ юҡ. Дөрөҫ. Ҡайҙа минең ирем? Минең тәртибемде тикшерер урын был түгел. Мине ниҙәлер ғәйепләргә йыйынаһығыҙ икән, уның өсөн мәктәп идараһы бар. Ваня әфәнденең үҙ уҡытыусыһын тикшерергә хаҡы бар. Ҡайҙа минең ирем? Күрәһегеҙме? Бына, бына бында улар ятҡандар. Бына, ҡайҙа минең ирем? Ҡайҙа? Хәҙер үк сығып китегеҙ бынан. Ах, һин әшәке бисә. Бәлки һин минең ирем артындан һеперелмәнем тип тә әйтерһең, ә? Ана бит, ана шаһиттәр. Бына, бына, бына Сандра, бына Серафима. Бында кергәнен күргәндәр. Эйе, үҙ күҙҙәре менән күреп, эйе. Анна әфәнденең мәктәп эшеннән кергән, бына мин үҙ күҙҙәре менән. Ниндәй баҙар бында? Һин нишләп бында, Марта? Һеҙҙең малайығыҙҙы эҙләйем. Ҡайҙа һуң ул? Белмәйем. Ләкин ул бына бында кергән. Мин бит һиңә әйттем. Низковорий ҡатындары бер ваҡытта ла ирҙәрен эҙләп йөрөмәй тинем. Һеҙ тағы улығыҙҙы яҡлайһығыҙ. Һеҙ уны шулай өйрәткәнһегеҙ, ул һеҙҙең тәрбиәгеҙ. Улар бер өйҙә йыуалар. Алып сығығыҙ. Сит кешеләрҙе алып сығығыҙ. Туҡтағыҙ. Ваня әфәнде, хужабикәгә минең кәрәк булыуым бар. Бына бит хужабикә уҡытыусы башы менән төндә ирҙәр индерә. Хужабикә хәлен нисек? Камфор индермәйме? Китегеҙ. Туҡтағыҙ, Ваня әфәнде, нисек? Ваня! Күрәм, ирең бында юҡ. Ул моғайын киләлер. Әле генә беҙ бында килгәндә ул түбән ауыл яғынан саңғы менән ҡайтып килә генә. Дөрөҫмө, управляющий әфәнде? Әй, әй, саңғыла ҡайтып бара инде. Эйе. Улай булғас, ниңә һеҙ бында килдегеҙ? Һинең ҡысҡыра-ҡысҡыра мәктәп янына йүгергәнеңде Салли кереп әйткәс, түҙә алманым, килдем. Хәҙер управляющийын алып ҡайтыр. Ә һуңынан мине килеп алыр. Тыңлайым, хужабикә, тыңлайым. Ә шулай да иртәгә үк мәктәп идараһын йыяйыҡ. Был әшәке бисәне мәктәптән ҡыуҙырырға кәрәк, әсәй. Ҡыуҙырырға. Мин һеҙҙең мыҫҡыл итеүегеҙҙе тыңларға теләмәйем. Ул мине тыңларға ла теләмәй, ә? Минең иремде тартып алып, балаларымды етем ҡалдыра ла мине тыңларға ла теләмәй. Ваня әфәнде, алып сығығыҙ. Алып сығығыҙ. Ебәрегеҙ әле. Әшәке бисә, ул мине тыңларға ла теләмәй. Галстугын йыйып ҡуйыр инең, исмаһам. Башҡалар күрмәһен. Ҡайҙа үҙе? Бында. Мин ҡайҙа булһам, ул да шунда. Бына бында уның башы ине. Бына бында ҡулдары. Ул шунда ултырып торҙо. Мин уны сәстәренән иркәләнем, күҙҙәренән үптем. Уның күҙҙәре тап һеҙҙекенә оҡшаған. Низковой, күле кеүек төпә. Шунан ул өҫтәл янына килде. Килде лә яҙа башланы. Илона, Илона, Илона. Илана, илана, бер бит тулғансы илана. Һеҙ бит Арнаның әсәһе. Һеҙ минән көнләшмәйһегеҙме? Бәлки көнләшәмдер ҙә. Көнләшкәс, ни өсөн Марта ханым кеүек әшәке һүҙҙәр менән һүкмәйһегеҙ? Ни өсөн сәстәренән тартып, һирәкләп йөрөтмәйһегеҙ? Мин бит быға хаҡлы. Хаҡлы. Ләкин минең улымды шул тиклем өҙөлөп яратҡан кешене тиргәргә телем әйләнмәй. Туҡмарға ҡулым күтәрелмәй. Ҡайҙа Арна? Тәҙрәнән веранда түбәһенә һикерҙе. Унан ергә. Борсолмағыҙ, уға бер ни ҙә булманы. Киткән сағында ул миңә ҡул болғаны. Иләлә. Иләлә. Үҙегеҙҙең киләсәгегеҙ тураһында уйлағанығыҙ бармы? Мин бит Мартаны беләм. Ул был эште былай ғына ҡалдырмаясаҡ. Һеҙҙе мәктәптән ҡыуасаҡтар. Башҡа ерҙә, башҡа эш эҙләрмен. Күптән башландымы? Беренсе күреүемдән. Станцияла күрҙем. Йөрәгем әйтте, бына шул һинең королең тине. Мин ул турала әйтмәйем. Һинең яныңа килеп йөрөй башлауын әйтәм. Һеҙҙең тыуған көнөгөҙҙән башлап. Үҙ башыма саҡырғанмын икән. Һеҙ саҡырмаһағыҙ ҙа ул барыбер килер ине. Ул был юҡтыр бит. Һеҙ бала тураһындамы? Бар. Бар. Бәхетһеҙ ҡыҙыҡай. Юҡ. Юҡ, әсәй. Мин бәхетле. Минең бәләкәс кенә Арным буласаҡ. Ҡара сәсле, зәңгәр күҙле бәләкәс кенә Арным. Аҡылдан яҙғанһың һин. Алла һаҡлаһын. Тыуҙырыу тулаһында уйлама ла. Әсәйеңде лә, үҙеңде лә бәхетһеҙ иткең киләме? Әсәй йөрәге рәхимле, аңлар, ғәфү итер. Һеҙҙең кеүек мәрхәмәтле. Ә нисек йәшәр? Арны һиңә ярҙам итмәйәсәк. Үҙем үҙемә ярҙам итермен. Минең бынан китеүем шулай уҡ мәжбүриме? Мәжбүри. Бынан һуң һеҙ осрашырға тейешле түгелһегеҙ. Бының булыуы мөмкин түгел. Беҙ бер кеше. Беҙҙең йөрәктәребеҙ бер. Беҙ бер-беребеҙҙе күрмәй йәшәй алмайбыҙ, аңлайһыңмы? Ә һин аңлайһыңмы? Низковорье хужаһы, Арна низковорье хужаһы. Ул ошонда тамыр йәйгән. Уның бөтә эше ошонда, аңлайһыңмы? Һинән айырылғас, бәлки исергә башлар. Бер нисә машинаны ватып ырғытыр. Тулар-тулар ҙа әсе яҙмышына буйһыныр. Юҡ. Юҡ, әсәй, һеҙ Арнаны белмәйһегеҙ әле. Әлбиттә. Әсә кеше үҙ балаһын ҡайҙан белһен инде? Юҡ. Бына нәмә, Илона. Мин һеҙгә кәңәш итәм. Симола әфәнде һеҙҙе ярата. Ул бына тигән хужа буласаҡ. Ә һеҙ ҙур утарҙың ирекле хужабикәһе буласаҡһығыҙ. Әгәр ҙә шул Симола әфәнденең санаһына ултырып, никахҡа китеп барғанда ҡаршыма Арна осрап, аңа күҙен генә ҡыҫһам, мин бит машинанан төшөп, уның артынан китәсәкмен. Хужабикә бит килеп етте. Ҡуй. Беләһеңме, Илона? Мин Арнаны Марта менән бергә ҡалдырыу өсөн мөмкин булғандың бөтәһен дә эшләйәсәкмен. Мин һеҙҙе йәлләмәйәсәкмен, мин һеҙҙең дуҫығыҙ түгел. Минең өсөн барыбер. Һеҙ әсәһе булып ҡаласаҡһығыҙ. Хужабикә, ярҙам итәйемме? Юҡ, ин. Бына нәмә, йыланы. Мин һине йәлләргә тип килгәйнем. Ләкин һин быға мохтаж түгел икәнһең. Хуш! Мин һеҙҙе йәлләйем. Хуш! Сәстәремдән булһа ла иркәләп китегеҙсе. Мин күптән инде өйҙә. Ә һин бына ҡайҙа йөрөйһөң? Салия әйтә ҡысҡыра-ҡысҡыра урам буйлап мәктәп янына табан йүгерҙе ти, унда нимә булды? Ҡыланма, ҡәбәхәт. Нимә? Тилебәрән ҡурҡып ашаныңмы әллә? Әсәй ҡайҙа? Ҡарале. Бер нәмә лә белмәгән булып ҡыланып ята. Һине тоттоҡ. Аҙналар буйына күҙәттек тә тоттоҡ. Хәҙер инде аптекарь менән докторын да ҡотҡарып ҡала алмаясаҡ. Төндәр буйы доктор янында кәрт уйнай имеш. Нәмә уйнап ятҡанында ана Сандра менән Серафина күргән, уларҙан һора. Ҡарале, һин ҡайҙан сығып ҡастың? Шуны белмәйем, ҡайҙан сығып ҡастың һин, ә? Әйт әле, ҡайҙан ҡастың? Нимә? Мине күҙәтергә шпиондар ялланыңмы? Тормошобоҙ шунан яҡшырыр тип уйлайһың? Бәдбәхет. Ишетәһеңме, бәдбәхет? Ҡайҙа булдың? Тынысланма, ата! Мин докторҙарҙан фекеренә кәрт уйнаным! Унан сыҡҡан төмәне ошо саңғыла ҡайттым! Прогулка. Шәп прогулка. Төнөн саңғы прогулка. Тик был прогулка нишләптер теге кәнтәй килгәс кенә Марта! башлан. Нәмә Марта? Мин туған көнөмдән башлап Марта. Шул кәнтәй килгәндән башлап минең анда ятҡаным бармы? Юҡ. Һин бит хәҙер үҙ бүлмәңдә, ә мин йоҡо бүлмәһендә. Ниндәй тормош был? О, Марта. Доктор һиңә әйтте бит. Бигерәк күп бала табаһың тине. Хәҙергә өсәү етеп торор. Унан беләһең, мин дә бик тыныс йоҡламайым. Миңә алдашаһың, ә? Һин бит мине яратмайһың. Ҡосаҡларға әйтһәм, этеп ебәрәһең. Пансионды бөткәс, университетҡа керергә уйлағайным, әсәйең ҡаршы килде. Әлеге шул әсәйең. Хужалыҡ менән әсәйең, етәкселек итә әсәйең. Һинең үҙ эшеңә мин бер кем дә түгел. Башҡа ҡатындар ирҙәре менән театрға баралар, машинаға ултырып сит илгә йөрөйҙәр, ҡалаға баралар. Ә һин бер кем дә түгел. Партия, һиңә теге партия ла ярамай, был партия ла ярамай. Һин бит хатта минең менән бер ергә лә барғаның да юҡ, машинаға ултыртып йөрөгәнең юҡ. Мин һиңә Еттем, Марта, мин был һүҙҙәреңде ятлап беләм. Етмәне! Етмәне! Етмәне әле! Минең аҡсаларыма мал амбарҙары һалдығыҙ, сусҡа үрсеттегеҙ. Ә машина алып мине берәр ергә алып барҙыңмы? Юҡ, алып барманың. Етмәне әле. Ҡысҡырма шул тикле, балаларҙы уята. Уянһындар. Йоҡлап ятмаһындар. Былай йәшәп булмай. Бөттө. Бөттө, бөттө. Китәм мин. Балаларымды алам да китәм. Былай йәшәп булмай. Балаларымды алам да китәм. Аҡылыңа кил, Марта, балалар йоҡлаһындар. Аҡылыма килмәйем. Етте. Минең алып килгән байлыҡтарымды кире бирегеҙ, аҡсаларымды кире бирегеҙ. Етте, китәм мин. Былай йәшәп булмай. Бөттө. Марта! Марта, мин һинән үтенеп һорайым, Марта! Тыныслан, Марта! Йоҡлама, мин Етте, китәм. Бында тағы ла ниндәй бала. Ҡайҙа китәһең? Мин китәм. Балаларымды алам да китәм. Балаларыңды бит яратҡас, ҡараңғы төндә уларҙы уяталармы ни? Бахыр балаҡайҙарым. Мин уларҙы был бысраҡ йорттан алып китергә уйлайым. Әлегә тиклем был йортта ҡатындар бер ваҡытта ла былай ҡыланғаны юҡ ине. Мин ғәйеплем дә. Арнығыҙҙың кәнтәйҙәр менән һеперелеүенә лә мин ғәйеплеме? Һин ғәйепле. Һин ғәйепле. Ишеттеңме? Мин ғәйепле. Һин. Һин шул нисәмә йыл йәшәп ҡулыңа китап, газета тотоп ҡарағаның бармы? Хужалыҡ, кешеләр менән ҡыҙыҡһынғаның бармы? Минең дуҫтарым социалисттарҙан көлөргә булһа, һин оҫта, бөтә көсөңдө алаһың. Һин әнә шул йылтыр Хельсинки Фекерҙәштәрең менән тел шарлар өсөн генә кәрәк. Арны, һин мине яратмай алдыңмы ни, Арны? Яратып алдым. Ә хәҙер яратмайым. Яратмайым. Арны! Йөрәгем. Үләм. Камфора. Марта. Ой. Марта, тыныслан. Марта, мин һинән үтенеп һорайым, Марта. Әсәй! Әсәй, йөрәге, камфора, әсәй. Марта. Нәмә бар? Камфора, әсәй, йөрәге. Таныш фокус. Башын юғарыраҡ күтәр. Үтте инде. Мин докторға барып киләйем. Юҡ, кәрәкмәй. Управляющийға әйтәйем, ул тиҙ генә докторға. Юҡ, кәрәкмәй. Ҡосаҡла мине, Арны. Арны, һин бит мине ярата инең. Әгәр ҙә мин ҡапыл үлеп китһәм, теге кәнтәйеңде Марта, балаларымды һиңә ул тиклем тулҡынланырға ярамай, Марта. Арны. Тыныслан, Марта. Кисә Лена әйтә, атайым һине яратмай, мине нишләп ул икенсе бүлмәлә йоҡлай ти. Балалар менән был турала һөйләшеүгә ярамай. Мин яратам, мин улымды, ҡыҙҙарымды яратам, мин бар. Арны, һин бит ул бисә янында булманың. Шулай бит. Һин бит уны яратмайһың, шулай бит, Арны. Әйт инде, яратмайһың бит. Әйт, тыныслан инде. Мин бит ул әшәке бисәнән һораным. Өндәшмәй. Ә бәлки ул һинең исемеңде бысратырға юрамал шулай һөйләп йөрөйҙөр. Әгәр ҙә берәйһенән балаһы булһа, бөтәһе лә һинән тип уйлаясаҡ. Ҡара уны, Арны. Марта, тыныслан. Бөтәһе лә һәйбәт булсаҡ, Марта. Шулай ҙа иртәгә идара ултырышы йыяйыҡ. Ул бисә бөтә халыҡ алдында Арны минең эргәмдә булманы тип әйтергә тейеш, шулай бит? Тағы тауыш ҡуптарырғамы? Юҡ. Һин үҙеңдең өҫтөңә ырғытылған бысраҡты алып ташларға тейешһең. Был ултырышта һиңә ҡатнашырға тура киләсәк, Арны. Мин был бысраҡ эшегеҙҙә ҡатнашырға теләмәйем. Юҡ инде, Арны, һиңә ҡатнашырға тура киләсәк. Һин бит балаларҙы яратаһың. Ә? Балаларыңды яратаһың бит, Арны. Йә, инде яратаһың. Яратам. Яратам. Тик минән шикләнеүеңде, бер туҡтауһыҙ эҙәрлекләүеңде ташла! Йөрәгемде кимермә! Яҡшы. Мин һәйбәт ҡатын булырға тырышырмын. Мин һиңә оҡшарға тырышырмын, Арны. Бөтәһе лә һин тигән саҡта. Бына күрерһең, Арны. Бөтәһе лә. Әй, ултыр. Тыныслан. Йә, тыныслан. Бөттөмө? Йә. Бына шулай. Бөтәһе лә һәйбәт. Шулай бит. Бөтәһе лә һәйбәт буласаҡ. Йә, дауыл уҙҙымы? Уҙҙы, әсәй. Мин бит яңылышҡанмын, әсәй. Арны бит теге бисә эргәһендә булмаған. Уны бит ғәйбәтселәр генә уйлап сығарған. Бына нисек? Эйе, бөтәһе лә Мин дә һәйбәт. шулай тигәйнем. Бөтәһе лә һәйбәт, әсәй. Арны бит теге бисә эргәһендә булмаған да. Булмаясаҡ та. Шулай бит. Нәҡ хәҙер Дисковориҙың йәш ғаиләһе тағы ла гөрләп йәшәйәсәк. Эйе. Мин бөгөн яңынан туған кеүек булдым, шундай рәхәт, әсәй. Арны, әллә рәхәтме? Рәхәтме? Ир менән ҡатын ғәжәп януар. Бер ҡараһаң, ҡанға батып һуғыша, икенсе ҡараһаң, ҡосаҡлашып үбешә. Я барығыҙ, минең йоҡом килә. Йоҡларға ваҡыт. Әсәй. Барығыҙ. Тыныс йоҡо. Арны, әйҙә. Мин хәҙер урын йәйәү. Барығыҙ, Мин барығыҙ. хәҙер. Ир менән ҡатындың, карауат ир менән ҡатындың хужаһы, судьяһы. Ә һин нәмә башыңды эйҙең? Башың ауыртамы? Китә ул. Йөрәк һыҙлай, әсәй. Уны һыла үлтереп. Арны. Йә инде, Арны, урын әҙер. Бәлки ул бөгөнгә үҙендә генә йоҡлар. Юҡ инде, әсәй. Урыны түшәлгән. Нисек инде? Сулап томар шулай яҡшыраҡ булыр, башым ауыртып тора. Башың ауырта? Ниңә уны әйтмәй тораһығыҙ? Мин хәҙер һалҡын компресс әҙерләйем, мин хәҙер. Мин хәҙер. Еңдем тип шатланаһың инде, ә? Дисковориҙың тыныслығы минең шатлығым. Иртәрәк, иртәрәк шатланаһың, әсәй. Бөгөнгә минең ҡулыма тотонаһы булма. Арны ҡайтманы әле. Әсәйем дә борсола мине. Юҡ, ул урмансылар янында эштә. Иртән бер нәмә ашамайынса китте. Мин ашарға илтеп барған булып, ҡарап ҡайттым. Тағы ла күҙәтәһеңме? Әле кисә генә һүҙ биргәнең бит. Шпионка. Һеҙ ҙә ҡурҡаһығыҙ бит. Мин дә ҡурҡам. Иртән бер нәмә лә өндәшмәйенсә сығып китте. Ана теге кәнтә эргәһенә китмәне микән тип ҡотом алынды. Юҡ, үҙем барҙым. Кәнтә эргәһенә китмәгән. Әле коньякты ебәреп, идара ултырышына ҡайтһын тинем, хәҙер ҡайтып итәсәк. Марта, был йыйылыш бер кемгә лә шатлыҡ килтермәйәсәк. Миңә килтерәсәк. Уҡытыусы туташҡа әйтелгәнме? Мин Вайна әфәндегә әйттем. Уны ултырышҡа Симул әфәнде алып киләсәк. Бына шул кәнтәйҙе өйгә индер инде. Мин бит әйттем. Ултырышты мәктәптә генә үткәрәйек тинем. Юҡ һеҙ. Ҡара уны, Марта. Рәсми рәүештә үс алыу булмаясаҡ. Ә мин барыбер әйтеремде әйтәсәкмен, әсәй. Ҡара уны. Таяғыңды нығыраҡ бөгөп һындырып ташлама. Ваҡламай. Был өйҙәге сәғәттәр яңаса, минеңсә һуға башлаясаҡ. Ҡарт булһам да мин иҫән, иҫкесә һуҡтырырға көсөм етә. Әсәй, һеҙгә кофе әҙерләтәйемме? Кофены ҡайҙа эсәһегеҙ? Кухняламы, әллә бындамы? Ҡайҙа булһа ла барыбер түгелме ни? Кофе, кофе инде ул. Марта, аңла. Артығын лығырҙайһы булма. Юҡ, юҡ, әсәй, юҡ. Артыҡ булһа булыр, кәм булмаҫ. Салли! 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 Кофе әҙерлә. Ҡайҙа? Ҡайҙа булһа ла кофе, кофе бит инде ул. Кофе, кофе инде. Салли. Нимә был? Ниндәй ҡабул итеү мәжлесенә әҙерләнәһегеҙ? Марта ханым, бында мәктәп идараһының ултырышы була тине. Бында аптекарь әфәнде, Сандра, Серафина, пастор. Нимә кәрәк булар? Улай. Салли, өҫтәлде, ултырғыстарҙы кире урынына ҡуй. Миңә ҡайнар кофе килтер. Инде ултырышҡа етмәгәйне. Марта ханым былай ҡуша. Арна әфәндем былай ти. Минең бит әле кофем дә әҙер түгел. Ҡайттыңмы? Бөгөнгә ҡайтмайыраҡ торһаң яҡшыраҡ булыр ине. Ниндәй ултырыш был? Марта, мәктәп идараһын йыйырға булды. Тимәк, Иланы ла бында саҡырҙығыҙ? Саҡырҙылар. Ни өсөн? Үҙенең төнгө ҡунаҡтарынан отчет биргән өсөн. Ул бында килергә тейеш түгел. Әйт килмәһен. Йүләрләнмә, Арна. Мартаға ла ҡаты һүҙ әйтмә. Ул һине бөтә ауыл алдында мәсхәрәгә ҡалдырасаҡ. Алланың ҡаты ҡәһәре һуҡҡан ҡатынды. Дөрөҫ, ҡатындарҙың ҡәһәре ҡаты, күңелдәре йомшаҡ. Ҡәһәренә тарыма, күңелдәрен яула. Атайың да шулай урмандан туңып ҡайтып ҡайнар кофе эсә ине лә, минең йылы күңелемә ятып йоҡлай ине. Беҙҙең Нисковориҙа ғүмер буйы шулай йәшәгәндәр, шулай үлгәндәр, уны бер кемдең дә үҙгәрткәне юҡ һәм булмаясаҡ та. Буласаҡ. Нимә? Мин үҙемдең тирә-яғымда нимә эшләнгәнен күрмәйемме? Утарҙар берләшә, күмәк тормош өсөн көрәшә, ә мин һаман атайым, атайымдың атаһы нисек урман киҫә, шулай киҫәм, нисек ер һөрә, шулай һөрәм. Зәңгәр күккә күтәрелеп барырға ваҡытым да юҡ бит. Зәңгәр күктә һиңә ни ҡалған? Кешегә ҡоро байлыҡ ҡына етмәй, әсәй. Кешенең күңеле яҡты булырға тейеш. Ай, һай, матур һөйләргә өйрәнгәнһең. Былай һайрарға урманда өйрәттеләрме, әллә мәктәптәме? Мин дә шулай, йәш ваҡытымда шулайыраҡ һайрай инем. Зәңгәр күктән йондоҙ сүпләй инем. Ләкин бәхет юлында түгел. Ҡайҙа? Ҡайҙа? Бысраҡ йырып ер һөрөүҙә, һыйыр тиҙәк араһында, ус төбөңдө ҡабартып урман киҫеүҙә. Ул эште лә бит еңеләйтеп, матурлап була, әсәй. Эш һәр ваҡыт яман, һәр ваҡыт йәмһеҙ. Нурға, ергә төш, Арна. Юҡ. Юҡ, әсәй. Аңлап булһа ла миңә ҡанаттар сыҡты. Минең тосаһым килә. Ҡайттыңмы? Арна һөйөклөм. Бик яҡшы. Хәҙер кофе эсеп алырбыҙ. Ә мин идара башланғансы, идара ағзаларын кофе менән һыйларға булдым. Хәҙер үҙеңде кофе менән һыйлармын, һөйөклөм. Был ниндәй комедия, Марта? Бөтә ул көләсәк бит, Марта! Көлһөндәр. Әммә ул бисәне ауылдан ҡыуҙырырға кәрәк. Мин һинән үтенеп һорайым, Марта, аҡылыңа кил, Марта! Әгәр ҙә һин миңә ярҙам итмәһәң, мин һиңә бер ваҡытта ла ышанмаясаҡмын. Мин был бысраҡ эшегеҙҙә ҡатнашырға теләмәйем. Ҡатнашырһың. Һин бит кисә вәғәҙә бирҙең, һөйөклөм. Йә, Арна, һөйөклөм, һин бит миңә вәғәҙә бирҙең. Әгәр ҙә һин мине бөгөн... Марта, мин һинән үтенеп һорайым, һин аҡылыңа кил, Марта. Арна. Йә. Хәйерле кис. Хәйерле кис. Нисә инһәң дә ҡосаҡлашалар ҙа үбешәләр. Бына исмаһа мөхәббәт. Хужабикә, һеҙ шатланып бөтә алмайһығыҙҙыр инде. Әлбиттә. Симул әфәнде. Иртәрәк килеүегеҙ бик һәйбәт булды. Мин Ваня әфәндегә әйткәйнем, теге кәнтәйне Симул әфәнде алып килер. Ханым, уҡытыусы туташ шулай мәсхәрәләргә ярамай. Ғөмүмән, уны бында алып килергә ярамай. Арна! Марта! Пастор әфәнде килгән, кофе әҙерлә. Дөрөҫ, хужабикәм, дөрөҫ. Кофе кәрәк, кофе. Кофе ул бөтәһен дә килештерә. Бына минең күрше Вилли үҙенең ҡатынын судҡа биргәйне. Судҡа барышлай лайныға кофе эсергә ингәндәр. 2 сәғәт кофе эскәндәр ҙә судҡа барырға тейешлектәрен дә онотоп, ҡосаҡлашып ҡайтып киткәндәр. Кофе кәрәк, Хужабикә, кофе кәрәк. Кофе ул бөтәһен дә килештерә. Саҡ ҡына теге коньягын һалып ебәрһәң, тағы ла һәйбәт була. Пастор әфәндене ҡаршы алайым. Һин, һин ошо идара ултырышына ризамы, һин? Риза булмай нимә эшләйһең? Саҡырҙылар бына. Ғәҙелһеҙлек бит был, Симон, ғәҙелһеҙлек! Бар донъя ғәҙелһеҙлектән тора. Бына һинең бөтә ауыл һоҡланырлыҡ матур бисәң бар. Бына мын тигән балаларың үҫә. Ә һин Илна туташты яратаһың. Ул да һине ярата. Бына минең ҡатыным да юҡ, балаларым да юҡ. Төҫкә баш ҡалап иткән хур түгелмен. Мин дә Илна туташты яратам. Ләкин ул мине яратмай. Шулай булғас, ғәҙелһеҙлек инде ул. Һин Илонамы? Юҡ, мин түгел, йөрәк ярата, йөрәк. Мин уны күрҙем дә үҙ йондоҙомдо таптым тип уйланым. Ә ул миңә бына ят йондоҙ булып сыҡты. Ә йөрәк бына Там белгән ниндәй көн был? Һарна әфәнде ҡайҙа? Сыҡты! Елдә еллә бер йөрөмәйһең. Еңелерәк булып ҡала. Ауыр саҡта бына мин дә шулай итәм. Салих юлдаш. Унда аптекарь әфәнде килгән. Аптекарь әфәнде килде. Бар, әйт әле тиҙ генә Илгин, бар әле, бар. Тиҙ генә. Хәлдә, Симола. Был ҡатын-ҡыҙ эшенә килеп ҡыҫылһам, башыңа ла тынғыйып, аяғыңа ла тынғыйып. Ауырама. Ултыр әле, ултыр. Ултыр әле. Беҙгә Илона туташты яҡларға кәрәк. Яҡларға кәрәк тә ул. Ә уның янына барып йөрөгән кеше арна булып сыҡһа. Был турала ауыҙыңды асма. Никеле ханым килеп етте. Бына хәҙер ғәйбәт һатабыҙ икән. Һаумыһығыҙ? Һаумы, Симон әфәнде? Һау. Һаумы, аптекарь әфәнде? Һеҙҙе Хельсинкиҙан ниндәйҙер яңы дарыу алып ҡайтҡан тип ишеттем. Импортный ти. Кисәге соңғы эҙҙәренең нисә сантиметр киңлектә икәнен дә белгәндәр бит. Кит әле! Миңә Хельсинкиҙән килеп, полицейскийҙар үлсәп йөрөгәнме әллә? Ҡуй әле, ул полицейскийҙар нимә белә? Сандро менән Серафина үлсәгән. Хәйерле кис. Пастор әфәнде килдеме? Килде. Ул хужабикә янында кофе эсә. Зосимала әфәнде Альгрен туташ алып килегеҙ инде, һөйләшкәйнек бит. Ниңә инде ул ҡыҙыҡайҙы саҡырып торорға? Уны да хәл итер инек. Шулаймы? Мин алып киләм килеүен. Ләкин бөтәһе лә закон талап иткәнсе булһын. Ауыл ғөрөф-ғәҙәттәре менән түгел. Ә мин уның урынында булһам, бөтөнләй килмәҫ. Кил, кил, кил инде ул, һине беләбеҙ. Ә ул килергә тейеш. Әфәнделәр, Альгрен туташ килгәнсе әйҙәгеҙ кофе эсә торайыҡ. Рәхим итегеҙ. Ваня әфәнде. Әйе. Халыҡ әйтә, бындай хәл беҙҙең ауыл, беҙҙең ауыл. Ҡайтҡандар! Инегеҙ әле бында, Сандра. Ултырығыҙ. Сандра, Арнаның мәктәп ишегенән кереп киткәнен үҙ күҙҙәрең менән күрҙеңме? Эйе, үҙ күҙҙәрем менән күрҙем. Күрмәнең. Алыҫ ине. Аңлашылды, хужабикә. Серафина, Арнаның үҙ асҡысы менән асып, мәктәп ишегенән кереп киткәнен үҙ күҙҙәрең менән күрҙеңме? Үҙ күҙҙәрем менән күрҙем, хужабикә. Күрмәнең, ҡараңғы ине. Аңлашылдымы? Күрҙем бит, хужа. Аңлашылдымы? Бөгөнгө ултырыш бөтһә лә, беҙҙең тормош бөтмәйәсәк. Аңлашылһа барығыҙ, сығығыҙ. Сығығыҙ барығыҙ. Тиҙ генә. Хәҙер күрмәнек тип әйтәбеҙме? Салли! Ҡотосо туташ килеп етте. Бөтәһен дә саҡырығыҙ. Һинегеҙ? Әфәнделәр, мин мәктәп идараһының рәсми ағзаһы булмаһам да, ҡараласаҡ мәсьәлә Нискавори утарына ҡыуала икән, минең бында ҡалыуыма ҡаршы килмәҫһегеҙ тип уйлайым. Ҡаршылар юҡмы? Балығыҙ, хужабикә. Альгрен туташты саҡырығыҙ. Килен, туташ. Килегеҙ, минең эргәмә ултырығыҙ. Үҙегеҙҙе язалаусыларҙы ололап баҫып тормағыҙ. Был ниндәй кенә ҡыҙлыҡ, әсәй? Тик кенә тор. Рәхмәт, хужабикә. Ләкин мин бит ғәйепләнеүсе. Баҫып торһам да килешә. Йә, ниңә саҡырҙығыҙ мине бында? Һорауҙарҙы беҙ бирәбеҙ, Альгрен туташ. Ә хәҙер уҡытыусы Ваня әфәнде был күңелһеҙ ваҡиғаны һөйләп бирһен. Беҙҙең мәктәбебеҙҙең йәш уҡытыусыһы Альгрен туташҡа ҡағыла торған был күңелһеҙ хәлдәрҙе һөйләп биреү минең изге бурысым. Бына нисәмә аҙналар инде беҙҙең ауылда ошондай хәбәрҙәр йөрөй. Имеш, Альгрен туташ бүлмәһенең ишек алдында иртәнгә саңғы эҙҙәре, ир кеше эҙҙәре хасил була. Был хәбәрҙәргә таянып фекер йөрөткәндә, тимәк, Альгрен туташ төнөн үҙ бүлмәһенә ир кешеләр ҡабул итә. Һәм мин үҙемдә бер нисә тапҡыр ишеткәнем бар Альгрен туташ бүлмәһенән һөйләшеү тауыштарын. Шулай уҡмы ни? Тимәк, һеҙ. Ә кисә мәктәп ҡараусы ҡатыны Серафина ханым менән телефонистка Сандра туташ ниндәйҙер ир кешенең Альгрен туташ бүлмәһен асып кергәнен күргәндәр. Иғтибар итегеҙ, күргәндәр. Һәм улар был кешелә беҙҙең мәктәп идараһы ағзаларының береһен танығандар. Иғтибар итегеҙ, танығандар. Һәм улар шундуҡ был турала уның ҡатынына барып еткергәндәр. Күңелһеҙ хәлдең асылы шунда. Быға тиклем булмаған ошондай хәл беҙҙең мәктәп идараһы ағзаларының намыҫына тап төшөрә. Ләкин беҙ, Альгрен туташ, һеҙҙе тыңламай тороп хөкөм итмәҫкә булдыҡ. Уның өҫтәүенә исеме ошо күңелһеҙ хәлгә бәйләнгән беҙҙең мәктәп идараһы ағзаларының репутацияһы ла шуны талап итә. Әгәр ҙә миңә бер ни тиклем үҙ фекеремде әйтергә рөхсәт булһа, дөрөҫ, Ваня әфәнде дөрөҫ әйтә. Фаш итергә, хатта улай ғына ла түгел, хөкөм итергә кәрәк. Эйе, мин был ваҡиғаға ҡайһы яҡтан тотонорға ла белмәй ултырам әле. Әгәр ҙә миңә бер ни тиклем үҙ фекеремде әйтергә рөхсәт булһа, мин был эштәрҙең бик етди икәнлеген әйтергә теләр инем. Хәҙерге ваҡытта халыҡ араһында, юҡ, улай ғына ла түгел, бигерәк тә йәштәр араһында иң мөһим әхлаҡ ҡағиҙәләре боҙолған һәм емерелгән ваҡытта был хәл иң етди һәм киҫкен Ҡәҙерле Никина ханым, талап итә. Ҡәҙерле Никина ханым, беҙгә хәҙер бындай телмәрҙәр тотоуҙың бер тингә лә кәрәге юҡ. Шулаймы ни? Шулай. Ә мин ултырыш булғас кәрәктер тип уйлағайным. Юҡ, кәрәкмәй. Ә нимә кәрәк һуң? Беҙ бында үҙебеҙсә генә һөйләшергә тейешбеҙ. Ә уныһы нисек була да? Беренсе һорау, Альгрен туташ. Һеҙгә төнөн ниндәйҙер ирҙәр килеп йөрөй тиҙәр. Шул дөрөҫмө? Эйе, пастор әфәнде. Ләкин берәү генә. Бәлки кем икәнен дә әйтерһегеҙ? Юҡ. Быныһы инде минең шәхси эшем. Ул һаман минең иремде шик аҫтында ҡалдырырға теләй. Ул беҙҙең ғаиләбеҙгә тап төшөрөргә теләй. Бәлки ул үҙенең уйнаштан туған балаһы өсөн минең иремдән аҡса түләргә теләгән дә түләй торғандыр, ә? Марта, ул ниндәй алйотлоҡ, Марта! Мин һеҙҙең алда ҡатыным өсөн ғәфү үтенәм. Зинһар өсөн ғәфү үтенмәгеҙ. Ул мине мыҫҡыл итә алмай, сөнки беҙ төрлө телдә һөйләшәбеҙ. Ярай, ярай. Мин алйот та хәҙер, мин ахмаҡ та. Мин бит үҙемдең өсөн көрәшмәйем. Ғаиләбеҙ өсөн көрәшәм, балаларыбыҙ өсөн көрәшәм. Уларға тап төшмәһен, исмаһам. Саҡырығыҙ шаһиттәрҙе. Ваня әфәнде, шаһиттәрҙе саҡыр. Беҙ бында, бында. Сандра туташ, Серафина ханым. Һеҙ үткән төндө Альгрен туташ эргәһенә ингән ир кешене күрҙегеҙме? Эйе, мин күрҙем. Мин төндә тышҡа сыҡҡайным, еңел йомош менән генә. Сыҡһам, Сандра ла шундайны. Беҙ һөйләшеп киттек, Сандра әйтә, һин нисәнсе размер кейәһең, ти. Беҙгә уныһы кәрәкмәй. Һеҙ үткән төндө Альгрен туташ эргәһенә ингән ир кешене күрҙегеҙме? Эйе, оҙон ир кеше ине. Ә һеҙ? Эйе, күрҙем. Кеҫәһенән асып ҡалды ла керҙе лә китте. Беҙ Сандр менән бик оҙаҡ һөйләшеп ултырҙыҡ. Сандр әйтә, һин нисәнсе размер кейәһең? Мин әйтәм, 36-нсы размер тинем. Беҙгә уныһы кәрәкмәй. Һеҙ шул ир кешене танынығыҙмы? Эйе, мин таныным. Мин уны Нискавори хужаһы тип уйлағайным да. Әле бына ҡарап торам да. Ҡара, ҡара, нығыраҡ ҡара. Яңғыш булмаһын, үкенергә тура килмәһен. Әле бына ҡарап торам да. Был оҙон, теге ҡыҫҡараҡ ине. Ә һин ни әйтерһең? Мин уны өҙөп кенә Нискавори хужаһы тип әйтә алмайым, сөнки был ҡыҫҡа. Теге оҙонораҡ ине. Унан һуң ҡараңғы ла йыраҡ та ине бит, күреп тә. Барығыҙ, лығырҙап йөрөмәһегеҙ, тағы ла яҡшыраҡ булыр ине. Туҡтағыҙ, туҡтағыҙ әле. Тимәк, мин юрамал һөйләп йөрөгәнмен, ә? Һөйләгеҙ әле. Ебәр. Һөйләгеҙ әле. Беҙ һөйләнек бит инде, мин күрмәнем, мин ишетмәйем дә. Мин бында ултырғандарҙың барлығы исеменән дә һеҙҙең алда ғәфү үтенәм. Ғәфү үтенәһең. Шул әшәке бисә алдында ғәфү үтенәһең. Минең балаларымды етем ҡалдырырға теләгән бисә алдында ғәфү үтенәһең. Һеҙ бит аҡылдан шашҡанһығыҙ, аҡылдан шашҡанһығыҙ. Балаҡайҙарым, былар бит аҡылдан шашҡан. Альгрен туташ, һеҙҙең тәртибегеҙ бындағы ир менән ҡатындың намыҫына ҡағыла икән. Һеҙ беҙҙе ошо шиктән азат итергә тейешһегеҙ. Дөрөҫөн әйтегеҙ, һеҙгә кем килеп йөрөй? Дөрөҫө миндә. Миндә ҡала, минең менән китә. Мин һеҙгә ят, һеҙ мине аңламайһығыҙ. Аңларға теләмәйһегеҙ. Һеҙ ҙә мине аңламайһығыҙ. Аңларға ла теләмәйһегеҙ, ана балаҡайҙарым. Уға атайын кире ҡайтарып бирегеҙ. Марта, аҡылыңа кил, Марта! Мин аҡылымда. Үкенергең һуң булыр, Марта! Мин бер кемгә лә бирмәйәсәкмен. Марта, Марта, тыныслан. Пастор әфәнде. Ялварып һорайым, пастор әфәнде, ярҙам итегеҙ. Симон әфәнде, һеҙ мине бында алып килдегеҙ, зинһар өсөн илтеп тә ҡуйығыҙсы. Туҡтағыҙ әле, туҡтағыҙ. Илнаттар, туҡтағыҙ. Уның янына барып йөрөгән ир кеше мин. Һәм минең кәләшемде тыныслыҡта ҡалдырыуығыҙҙы һорайым. Илнаттар, ғәфү ит. Мин вәғәҙәлә тора алманым, булдыра алмайым. Һине ниндәйҙер бысраҡлыҡта ғәйепләй башланылар. Ғәфү ит, мин һине хәҙер өйөңә тикле оҙатып ҡуямын, ғәфү ит. Бына, бына һәйбәт. Бына һәйбәт. Ҡотлайым. Ҡотлайым, Симон әфәнде. Илыны туташ. Һеҙ бында ҡалырға тейешһегеҙ тип уйлағайным. Һәм шулай булды ла. Һәйбәт. Илыны туташ, һеҙ беҙҙе ғәфү итегеҙ. Мин Симон әфәндене был тиклем хәйләкәр булыр тип уйламаған инем. Күптән шулай тиҙәр уны. Юха, күпме ваҡыт әрәм иттек, ә? Нисә партия кәрт ҡуғайның бит, ә? Иртәгә, иртәгә ауыл буйлап хәбәр китәсәк. Симола Иловна, Симола Иловна ҡотлайым. Бына хәбәр. Кофега коньяк кушып. Туҡтағыҙ. Симул әфәнде, һеҙ бик яҡшы кеше. Рәхмәт һеҙгә. Ләкин һеҙ дөрөҫөн әйтмәнегеҙ. Минең янға килеп йөрөгән ир кеше һеҙ түгел инегеҙ. Ғәфү итегеҙ, ҡатынығыҙ ҙа була алмайым. Сөнки мин башҡа кешене яратам. Кем ул? Кем ул башҡа кеше? Пастор әфәнде, ул әйтһен. Ул әйтергә тейеш, кем ул башҡа кеше? Ул Марта ханым һеҙҙең ирегеҙ түгел. Бөтөнләй башҡа, һеҙҙең ирегеҙгә оҡшамаған кеше. Пастор әфәнде, беҙ һеҙҙең менән төрлө заман балалары. Тормошҡа ла төрлөсә ҡарайбыҙ. Әйтәйек, һеҙҙең тормошҡа ҡарата әҙер формаларығыҙ бар икән, миндә ундай формалар юҡ. Мин бер ваҡытта ла кешенең шәхси тормошона ҡағылғаным булманы. Әйтәйек, пастор әфәнде караватында кем менән йоҡлай, мине был ҡыҙыҡһындырмай. Һәр кешенең шәхси тормошо изге булырға тейеш. Әгәр ҙә ул йәмғиәткә зыян килтермәй икән, быға ҡағылырға ярамай. Мин үҙемдең мәктәптән китергә тейешлегемде беләм. Китәм. Хәйерле төн һеҙгә, әфәнделәр. Хәйерле төн. Йылына! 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 Бына мин ул. Ирегеҙгә оҡшамаған икенсе кеше. Мин. Мин. Арна! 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 Әсәй, ярҙам итегеҙ, Арна! Әсәй, Ҡыуанма инде, Марта. Арна! Әсәй, мин ул тормошомдоң яңы юлын эҙләп китәм. Бергә, бергә китәбеҙ, йылыңы йондоҙом. Мин һинең һуңғы һүҙеңде көтәм, әсәй. Ҡәберемә лә киләһе булма тип әйтмәксе инем, ләкин кил, килегеҙ. Һеҙ Мәжит Ғафури исемендәге Хеҙмәт Ҡыҙыл Байрағы орденлы Башҡорт дәүләт академия драма театры артистары башҡарыуында фин яҙыусы Хелла Вольйокиҙың «Ят йондоҙ» исемле драмаһын ҡаранығыҙ.